Igama lami ngimtholeka Mngweni, ngisuka kulali yabuDukathole ePestile. uLouis Agri ngimjoyine nge-1 August 2024. Before ndijoyine uLouis Agri, I was unemployed, ngikhangela umsebenzi, depressed, frustrated because bengingafumani umsebenzi. Then ngafumana le program. Before ndijoyine uLouis Agri, bendidiphende kwi-350 endiyihola esirholisayo sonke as unemployed people in South Africa. But then ndiyena ne-source of income because uLouis Agri ne-stipend asinika sona siyi-2.4. So kuso bendikwazi ukuthenga ukutya, ndithenga impahla, ne-stress nje asibikho xa utyayo. And ndiye ndabhizi ngoba banensiza apha, so ndiye nda-occupied engqondweni. Esibaluleke kakhulu i-business skills. Le Louis Agri lena iye yasifundisa ukuba awulimeli only uba utye, uyakwazi ulimela uba uthengise. Iye yasifundisa indlela zokusa i-products kwi-market, which is marketing and communication. So zizo ezona skills endiye ndazithatha ndiqonda uba going forward ndizohamba nazo. Umvezo yilali e-disadvantaged kakhulu. Hlobo loba iphuwa kakhulu, akho misebenzi, ulutsha luhleli phansi. But now that le program ize apha, abantwana abaninzi bale ndawo baye bafumana le learnership, bakwazi ukubeka isonka etafileni, bakwazi ukulima ezigadini zakwamakwabo because le program isifundisela uba singalimi only apha kodwa solima nakwamakhaya ethu. So ibe ne-huge impact in a sense that abantu bayazilimela ukutya ngoku iveji, bayilima ezindlini and uyakwazi upha nomakhelwane ongenayo. So abantu abaninzi bancedakele kule program also because le ndawo yindawo ekukude kuye town ekungekho zimoto. So abantu babe ne-access yoba bayifumane kufitshane iveji because siyayilima, siyayithengisa. I-challenges ebesinayo thina kule yethu isite eMandela ngamanzi. Amanzi awekho kule ndawo and ke ngoku enye into ibisilimita bi-diesel. I-diesel bithanda ukuphela kuba besiye sine-suggestion yoba masithatheni i-tractor siyokha amanzi nge-tractor, but then kuba i-diesel kuthiwa ayikho. So if singane-watering system e-right, ngabe sirayithi kakhulu. Zenze umsebenzi lula kakhulu i-toolkits. Hlobo loba bendithi xa ndikhumgquba ndiwusegadini ndisebenzisa ipheyili, but ngoku besine-wheelbarrow ndiqhube ngekiriva ndiyobeka umgquba. Ndinayo nalaa pipe connected etankini ndinkcenkceshele, kungekho sidingo soba banento yokha amanzi. So zenze umsebenzi lula kakhulu, ziye zandincedisa. Ne-rake to do i-soil preparation bezincedisa kakhulu kuba bukwazi ususa ilangca ipha ngaphezulu, umhlaba ushiyeke ufayini. Going forward, bendingengomntu benze agriculture, so bendingenayo la passion. But after le program, I'm planning on opening i-co-op. Kukhona abantwana endifunda nabo abaselalini yam, sizovula i-co-op, silime, sikwazi nathi usithengisa kwi-communities ezisecangkwethu.